Wa mũkata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 26 mweinĩ wa mbee mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nenda ũkũnengelelya vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP nũvithũkĩiwe ĩyoo kanisanĩ wa Wĩtema ACK Othaya. Nzeve ya kwĩtĩkya methoi ĩyĩkw'a kanisanĩ na mwelevano wa isasi. Ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩumanĩie vanene kũvithũkĩwa kwa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua. Aineenea AIC Mwatungo, Kalonzo nũwetie kana kethĩwa ve kĩndũ kĩthũku kĩũkĩkĩa Gachagua, President Ruto nĩwe ũkũsũngĩa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Maũndũ ma ũthaithi kanisanĩ ũyũ mendee o nesa na yu kũkwatwa nĩ kĩũyũ ĩtina wa nduuthĩ kũkũsĩwa nza wa kanisa ũyũ, vala nguthu ya ene nthĩ meoneka kwa vasa manengetwe ũsesei nĩ maovisa ma volisi ene nthĩ ala meyovete na mĩio ya kaũ yĩvo mĩkĩlo. Anarusha mawe. Hawa warusha mawe tukienda, polisi wanawaita. Huoni nyuma, angalia. Aya na ala mesĩ kwata maovisa ma volisi mate na ngũa sya volisi maitwĩkya isasi vamwe na nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũla kwĩ athaithi aya. Nĩ kĩko kĩla kyeekĩe wĩa mwingĩ kwĩ athaithi kana ene nthĩ kanisanĩ ũyũ, maũndũ moo ma ũthaithi mayũngama na kũtambaĩka, na nzĩa ya kwambĩĩa ũmantha nzĩa sya kwovosya mathayũ moo kumana na nduuthĩ kana kaũ ũla wamatonyelela maendee na ũthaithi woo. Ni risasi direct. Kĩko kĩĩ kĩte kya mbee kumĩla ndongoi ĩno ya kyama kya DCP nĩkyaumaniwe na atongoi kĩvathũkany'o vamwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. This is not the country we've been wanting to build, and we've tried to build literally brick by brick for democracy, for good governance, to be a respectable nation amongst a community of nations. And now I call on all our international partners to declare William Ruto a pariah head of state. Kalonzo weta kana ũũ nĩ wonany'o mũthũku wa mwolooto wa siasa sya Kenya, ikũlya ene nthĩ kũleana na maũndũ ta aya na kũlikĩlwa kwa makanisa kana kũetwa kwa maũndũ mataĩlĩte kũla kwĩ ene nthĩ nzikaĩonĩ sya kĩũteti. Bwana Kanja, ye mwenyewe I think asilia yake ni Nyeri, na kusema maisha ya Riggy G yakiathirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely, squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto, who is a member of this church. Nake Rigathi Gachagua aineena ĩtina wa kĩko kĩĩ, e mũsyĩ kwake nĩwaumanie kĩko kĩĩ kyatwaĩwe kanisanĩ. Eweta kana silikalĩ ndĩna tei na mwene nthĩ na ĩendee na ũthata, o ĩla ĩendee na ũvĩtĩsya mwene na kũthũkũma na nzĩa syĩ na maũthũku maingĩ. A gang of 15 police officers, rogue police officers, under the command of two bodyguards belonging to that guard, Betty Maina, the women rep from Murang'a, Peter Wainaina Kabuga, telephone number 0723 506 647, and another bodyguard of Betty Maina, John Maina, AKA Birash, telephone number 0712 791 609, and another goon from Murang'a, Ambrose Manyeki Njeri, telephone number 0710 788 577, converged at the Kamunyaka home of Eric Wamumbi, the Member of Parliament for Mathira, in the morning for breakfast and briefing. They later moved to Witima with the AK-47 rifles and tear gas canisters and descended on the church. They injured women and children and hurt many people. The police torched one of my vehicles, KDK 002, a Toyota Land Cruiser. They deflated tires of all the people who were in church and caused untold damage to vehicles. We are indeed not surprised that William Ruto has turned against the Church of Christ and he has turned against women and children. This is part of his political DNA. It is in public knowledge that William Ruto organized an attack on women and children in Kiambaa Church in 2008, the first 2 days. On 2nd January 2008, children and women were burnt alive in church. It is William Ruto who organized that attack. Ĩweta kana silikalĩ yĩna woo kumana na mbũmbano sya kĩloto aisye mũthenyanĩ wa ĩyoo ngalĩko ya Kĩĩmanĩ, nĩwe ndesa ũsyoka na ĩtina nũkwenda na ũsukumĩa kũvĩndũa kwa ũtongoi va Kenya. Tina, and they wanted to make sure that I don't do meetings in Othaya and Kieni. I want to say that I am undeterred, I'm unbowed, I'm not intimidated. We shall continue with the journey to liberate this country. We shall continue. And I want to ask our supporters to be steadfast. Our young people to continue protecting our meetings against goons. But now they have changed gear. Instead of using goons, because they realize from Gatundu, the people have said no to goonism and they will deal with the goons. Now they are using the police to attack the people of Kenya. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩtina wa kĩko kĩmwe, vala maovisa ma volisi mekisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi kanisanĩ wa Waitima ACK kũũya Nyeri ĩvindanĩ ya ũthaithi ũla wĩvikĩtwe nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, Bishop wa kanisa wa Family Church International Kariobangi Masakũ, Reverend Daniel Kyalo Kaveva, nũkosoie vanene kĩko kĩu aiweta kana kanisa nĩwaĩlĩte kũnewa ndaĩa. Kavindanĩ kau nake Archbishop wa kanisa wa ABC Africa ya ũmĩlonĩ wa sua ĩtheo katĩ na Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nũthingĩlĩĩile vata wa kũndũ kwa kũthaitha kũnewa ndaĩa ayumanĩa vanene kĩko kya mũthenyanĩ wa ĩyoo. Daniel Mwongele na maũvoo. Ndongoi sya makanisa, evo Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Africa ya ũmĩlonĩ wa sua ĩtheo katĩ, o ũndũ ũmwe na Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩmaelesya kana kĩko kĩu kya ũmũnthĩ kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ ũmwe kũya Nyeri kyaĩlĩte na kũndũ kwa ũthaithĩa nĩkwaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Mayenda ala matwaĩĩsye syĩko ta isu mosewe matambya momũ ma kĩmĩao. Ni mabaya yale ambayo tunayashuhudia, kwa sababu sisi kama taifa tuko na demokrasia, demokrasia ya expression, association, speech. Na hivyo basi, hata kama ni association, hata kama mwanasiasa anajihusisha na upande gani, anastahili kuwa analindwa na katiba, na katiba yetu ambao ndio Wakenya wameichukua kwa dhati kutekeleza hiyo demokrasia. Lakini kile tunachoshuhudia ni wale wanajiassociate na kanisa, kama siku ya leo vile tumesikia katika kanisa. Kĩko kĩla kyeekĩka vu kyeethĩa kĩ kya aibu nene mũno kwa nthĩ yitũ ya Kenya, and mostly kwa serikali, nũndũ kũla kũndũ kũiĩtwe kwondũ wa ũthaithi kwĩthĩaa kwĩ kũvathe kwondũ wa ũthaithi, na kũisiĩawa nĩ mũndũ wĩva ũla waĩlĩte kũka kana nũũ ũla ũtaĩlĩte kũka. Nũndũ ethĩa Gachagua nĩwathi kũthaitha, athi ũthaitha o tondũ nĩ kanisanĩ, na ta ekoka o vala nĩĩ kanisanĩ, nĩthĩo namũnenga mwanya, nũndũ kĩla mũndũ nĩwaĩlĩte, na vai mũndũ waĩle ũsiĩĩwa nyũmbanĩ sya ũthaithi, kana akatw'ĩka ta mbũlĩli yasemba yalika ĩkanisanĩ. O na vo vala ve wĩvitho mũseo mũno kwa andũ nĩ ĩkanisanĩ, ti nza ya ĩkanisa. We ĩvindanĩ yĩu nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana ve na vata wa ũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ndaĩa, maelesya kana kĩla ũmwe e na ũthasyo wa kũthaitha makanisanĩ onthe ma vaa nthĩ ya Kenya. Maelesya kana ethwa mũtuo ta ũyũ nũkũendeea na ũtwaĩĩw'a, nĩvatonyeka o na ene nthĩ makalikwa nĩ wia wa ũthi makanisanĩ. Hata kama ni nani, wajue ya kwamba hiyo ni siasa mbaya, inaleta maisha mabaya na inaendelea kuleta aibu kwa kanisa na kutokuheshimu mahali pa ibada. Kwa hivyo, naomba, uwe ni mpango wa opposition, uwe ni mpango wa serikali, Gachagua, tear gas ni nje ya kanisa na outside the compound, sio ndani. Na hata kama hiyo siasa ya namna hiyo itaendelea, lakini huo ni upuzi. Siasa za aina hiyo zikome. Watu wa Kenya wanataka amani, na siku ya ibada ni ya kuheshimiwa sana. Nĩenda ũkũlya serikali nĩ kana ĩnenge ndaĩa nyũmba sya ũthaithĩa, o ũndũ tũnengete serikali, ũndũ tũtathi ũbomu nthĩnĩ wa polisi kana tũkai State House, now'o serikali nayo yaũle ũnenga ĩkanisa ndaĩa, nũndũ ĩkanisa nĩ vandũ vombanĩawa na vena license ya kũmbanĩa, na ti vandũ va mbũlĩli, ĩndĩ nĩ vandũ vala andũ moneaa wovosyo. Na kwondũ wa kĩtumi kyu, twĩenda kũleana vyũ na tũyĩumanĩa kĩko kĩla kyeekwa na vinya mũnene ithyĩ ta ĩkanisa. Twĩasya kana ũsu tiw'o mũtuo wa serikali na ĩkanisa, nũndũ twĩthĩaa twĩ na ndaĩa ithyĩ, na ethĩa twĩ na ndaĩa ya serikali, no mbaka nayo serikali ĩmanye kũnengane ndaĩa na ĩnenga nyũmba sya ũthaithi ndaĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Tũisonga na mbee nĩ kana imwe sya ndongoi sya kyama kya ODM itongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩu na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩmatwaĩĩsye ũmbano wa wanda kĩsionĩ kya Kawangware kĩla kĩ kauntinĩ ya Ilovi. Ndongoi ithi na ila syĩthĩĩtwe isukumĩa kũtwaĩw'a ũmbano mũnene wa memba kyamanĩ kĩĩ kũsakũa mũtongoi mweũ wa kyama kĩĩ ĩtina wa Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ nĩsiendeeie na ũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũema kwĩanĩsya ituĩ 10 ila kyama kĩĩ kya UDA kyeekĩie na ODM mwakanĩ mũvĩtu. Atongoi aya evo Sifuna, mũyũmbe wa Embakasi East Babu Owino na ngavana wa Siaya James Orengo nĩmeyĩavie kũendeea na kũmĩlũnga silikalĩ kwa kũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩsĩla kwambata kwa koti na kũvalũka kwa ũkwati wa ene nthĩ, na mũno ala ma kĩwango kya nthĩ, mailũlũmĩlĩĩlya kana ĩvinda yĩu nĩyĩvikie moye mwaka mweũ ena maũvoo. Kwa kĩla kĩonekaa ta kĩtw'ĩkĩte mũtuo nthĩnĩ wa kyama kya ODM, yu nguthu ya amwe ma atongoi kyamanĩ kĩĩ nĩmaema kũvika ũmbanonĩ wa kyama kĩĩ ũla watongoew'a nĩ mũtongoi wa kyama kyu Oburu Odinga kaũntinĩ ya Kisii. Nĩmethĩwa maitambũka kanisanĩ wa Coast PAG kĩsionĩ kya Kawangware kaũntinĩ ya Ilovi. Nguthu ĩno ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna na James Orengo mailũlũmĩĩlya kana no mũvaka silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩanĩsye amwe ma maũndũ ala mũtũtia Raila Odinga na President William Ruto meew'anie na meekĩa saii mwakanĩ mũvĩtũku. Wakitunga haya maneno na akaweka sahihi pamoja na Rais Ruto. Kitu cha kwanza ambapo Raila alisema katika haya maandishi ni lazima tuangalie mambo ya cost of living, hali ya maisha. Kuna mambo ya coalition. Raila alikuwa anasema lazima hizi zitimizwe kwanza, ndio tuanze mambo ya coalition. Alisema watu kushikwa kiholela holela, na wengine ambao waliuliwa, lazima haki itimizwe. Msidanganywe. Raila hakusema mambo ya coalition. Alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza, ndio akiridhika, anaweza kusema ya kwamba sasa tunaweza kufanya na hao wenzetu kazi. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino ayasya kana yu ĩvinda nĩyĩvikie amũika mose ũtongoi kyamanĩ kya ODM, na vala waweta kana kethĩwa nũkũkwata ĩvuso ya kũtongoesya kyama kĩĩ, akasukumĩsya amemba ma kyama kyu makuthũke nza wa silikalĩ nthanthau, na vala watũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kwambatya ngalama ya mĩkalĩle. Niwaulize, yule mama ambaye anauza kwenye ile duka, yule kijana ambaye anaendesha bodaboda pale, yule mzee wangu ambaye anaenda kwenye jua kali pale, niwaulize swali moja. Umeona Broadbase nyumba yako? Broadbase wamekulipia fees? Biashara yako imeinuliwa? Kijana wako anaenda shule? Pesa ya matibabu umepata? Kwa hivyo Broadbase ni bu? Broadbase ni bu? Wetu ambayo wako juu hapa wanatuambia kila siku ya kwamba sisi ni watoto. Saa ya vita, Babu ni mkubwa. Saa ya kuingizwa jela, Babu ni mkubwa. Saa ya kumeza tear gas, saa ya maandamano, saa ya chakula, saa ya chakula. Jamani, hiyo ni ungwana. We will stand firm. Tutapigana mpaka wakati wa mwisho. Ndongoi ithi nĩsyatũla mũtĩ imwe sya ndongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM kwa kwĩthĩwa na ĩvango ya kũthoosya kyama kĩĩ kũla kwĩ silikalĩ, maiweta ta mateĩsa kwĩtĩkĩla kũmelw'a nĩ syama ingĩ, ĩndĩ meĩkĩa vitii na kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ nĩkyeethĩwa ĩlevenĩ mwakanĩ wa 2027. Hawa ndugu zetu wengine ndani ya chama wanahubiri amani na wanatunolea visu sisi ambao tumekubali mambo ya amani. Can you imagine? Mimi leo naambiwa ati siwezi kuja Kawangware, mimi Sifuna. Inawezekana kweli? Kwa sababu hana kazi, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu, Corruption iko juu na serikali iko wapi? Chini. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Maendeeye kũvanĩĩa nzĩa mbĩthĩanu ya kwĩkĩthya President William Ruto atongosya kwa term ĩmwe, o tondũ kĩtĩkĩsyo kyoo kya one term kĩthĩĩtwe kwa ĩvinda. Atongoi ma ngalĩko ya ũlii matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, ũla wa People's Liberation Party Martha Karua, na Fred Matiang'i nĩmakomanie kyumwanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩnookelilye maũkũlyo kumana na kũkosekana kwa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, ũla o kyumwanĩ kĩĩ ũnaendeeie kũtangaasa kana nũkũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ. Twathi Mũlei Mũlinge na livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩtina wa kwĩna mwaka me isionĩ syoo sya mĩsyĩnĩ kũtanĩa masikũkũ na ene nthĩ ma isio isu, wakana wa kyumwa kĩĩ nĩw'o ũnaĩ mũthenya mwĩthanu wa atongoi ma ngalĩko ĩlĩ kwĩkala nthĩ kũvanĩa mĩvango ĩmbi ya mwaka ũũ. Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa People's Liberation Party na Fred Matiang'i wa Jubilee katĩ wa atongoi angĩ maivanĩa kũtembelea nzama ya IEBC wakatatũ wa kyumwa tũendete. Kũneenanĩsya ũndũ wa ũsakũani wa mwaka twathi mbee wa atongoi asu kũvanĩa kĩkalo kĩ mwanya mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ. Kũvanĩa mĩvango mbeange mĩthĩanu ya ũndũ wa kwĩvanga mbee wa ũsakũani ũsu. O na ũu vo, ũkosekanu wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũmbanonĩ ũsu ũnookĩlye makũlyo ala atongoi aa ma ngalĩko ĩlĩ matanamanenga ũsũngĩo. Gachagua ũla mũthenya ũmwe ĩtina ĩla nĩ wakatano wa kyumwa kĩu ũnaĩ na ũmbano na amwe ma atongoi ala makwatĩĩe kyama kyake kya DCP mũsyĩnĩ wa Nairobi. Mbee wa kũtwaĩĩsya kampeini ĩlembetanĩ yake ya Central wa thanthatũ, vala ũnaendeeie kũweta kana akokitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ tũendete. Ũpresident ũla mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũnawetie ndwĩ na mũndũ kavindanĩ kala ũnavikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mwingi ayonany'a kwĩtha ayũmĩlĩlya mata. Mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Number 2 ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ni ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. You will be talking about education. Hatutakuwa walalamishi, tutakuwa tukiongea vile tutafanya. The first thing we shall do, we shall make sure education ya watoto wetu from the cradle kuja nursery, which governor is trying to do, all the way to university, will be free education. Because hii pesa wamekula. Ũmbano ũsu manawetie ũmwe wa kelĩ weteele kwoneka kana nĩmekumĩla mũteti ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya kĩvĩla kya ũpresident kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Ngalĩko ya silikalĩ ya broad based ĩla ĩminĩte kũamũa President William Ruto nĩwe ũkokĩlya kĩvevelo kyoo aendee kũkũna kĩlata vaa Kenya kwĩkũnĩa maleveneti kambeini sya wasi. Vala nthĩnĩ wa mbũmbano ila wĩthĩĩtwe ayaany'a ilovia sya kũthanthasya amũika sya Nyota wĩthĩĩtwe ayĩkũnĩa maleve na kũkanga ngalĩko ũlei na ndeto. Ĩtambya ya kwa ilovia ii kwa amũika yoneka yĩ ya kũvovya ngoo syoo mũno ĩtina wa maandamano ma Gen Z ma myaka ĩlĩ kĩatĩanĩsyo ala matelemilye kũvalũkya ũpresident wake. Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Eh? Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion? Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from third world to first world? Mlisikia hiyo story? Ena mũĩkĩĩo ĩlembeta ĩla umĩte ya Rift Valley ĩkamũkwata mbau yĩana kwa yĩana ũsakũaninĩ twendete na ate na mũĩkĩĩo mwingĩ na kula ila syamũtw'ĩkĩthisye president ũsakũaninĩ mũvĩtu sya Mount Kenya. President Ruto ethĩĩtwe aĩkĩte mũĩkĩĩo wake ĩlembetanĩ ya Nyanza ĩla kũvalana kwa kyama kya ODM kũnonekie kũyĩkĩa mũisyonĩ ũkwatyo wake ĩlembetanĩ yĩĩ. Ĩtina wa mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga ũtongoew'e nĩ Winnie Odinga na Raila Odinga Junior na mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna kũleana na mwolooto ũla ũnoosie nĩ mũtongoi wa oyu wa ODM Oburu Odinga wa kwambĩĩa ũneenany'a na kyama kya UDA vala wakyumwa mũvĩtu vanaĩ na mbũmbano ilĩ kĩvathũkany'o sya kyama kya ODM. Ũmwe Kibra ũtongoew'e nĩ Winnie Odinga na ũngĩ Kakamega na Vihiga ũtongoew'e nĩ Oburu Odinga. Kwenye hii safari, sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa wanaketi mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnonekete kũvosya mwaki wa wini Odinga na kũete ODM vamwe na ĩndĩ kwĩsinda ĩlembeta yĩĩ ya Nyanza, President William Ruto aimwolota mũka wa mũtũtia Raila Odinga, Ida Odinga, kyumwanĩ kĩĩ kũtw'ĩka ambassador na ngwatanĩonĩ ya kũkitĩa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko ya UNEP, ĩtambya ĩla atongoi ma mwĩtũ kuma kyamanĩ kya ODM ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ manaĩkwatie mbau, ĩndĩ yavũthĩĩw'a nĩ ngalĩko ĩlĩ ĩtongoew'e nĩ Cleophas Malala, ũla ũnawetie mwanya ũsu nĩ nzĩa ya kũmwonga Ida Odinga. We know Mama Ida has stood for the right of women and girls. Yes. Mama Ida was a teacher for over 20 years. Yes. Mama Ida has really championed the education of women, and that is why today we have several schools named after Dr. Canon Ida Odinga. Mama ambaye amejenga kina mama wa Kenya, mama ambaye ni mpenzi wa kina mama wa Kenya, mama ambaye amezungumzia ajenda za kina mama wa Kenya, leo hii ametambuliwa kama mama ambassador. Si ni raha jamani, kina mama? Ni raha, si raha? Ĩlivotie kumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩlekany'a na livoti ya kumbi ya siasa, mũnini wa President Kithure Kindiki nũnenganie mwamũlo amanyĩw'a onthe ma grade 10 na ala matanamba ũlika sukulunĩ kũĩkĩĩthya nĩmathi sukulu kwa mĩtũkĩ mena visi na mate naw'o. Aineenea kauntinĩ ya Kericho, Kindiki nũĩkĩĩthisye asyai na amanyĩw'a kana mawalany'o nĩmaendee kwĩkĩwa kũĩkĩĩthya maũndũ ma kĩsomo nĩmaaĩla. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamenda amanyĩw'a ma grade 10 ala matambĩte kũlika masukulunĩ ma senior secondary kũlika masukulunĩ ala mosetwe mena visi kana mate naw'o, vala waweta kana mũvango wa ũnenany'a wa kĩsomo kya amanyĩw'a asu ũkatwaĩwa mamina kũtonyelela masukulunĩ ala mosetwe wikinĩ ũũ. Hii elimu vile vile tumejenga 23,000 classrooms across Kenya. Tunajenga saa hizi 1,600 laboratories. Ndio wao wameenda grade 10 na wanataka laboratories, wapate shule ziko na laboratories. Nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba hatutakubali elimu yetu ipate matatizo. Na mmesikia wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo ingine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Sijui kama tunaelewana jameni. And already I want to inform the naysayers, after the presidential directive, I have spoken to the Ministry of Education this morning. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini, about 50 something percent, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week tukamilishe hiyo kazi. Kila mtoto, the 8% that is remaining should report, ndio tuongee hiyo mambo ingine, watoto wetu wakiwa shuleni. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kericho vala wathĩthĩa ũmũnthĩ, mũnini wa president nĩwaweta kana no namba nini ya amanyĩw'a ma grade 10 ala matambĩte kũtonyelela masukulunĩ ma senior secondary. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ala metambanĩte nake nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kũ Kericho. Mheshimiwa Rais amesema watoto wa shule waende, wale wa grade 10 waende hata na ile uniform wako nayo. Hebu mpatie mkono rais, Mheshimiwa Rais kwa sababu ya hiyo. Ningependa kusema kwamba wazazi, mtume watoto waende shule, hiyo mambo ingine tutasort out baadaye ama Mheshimiwa Rais atasort. Ona wĩ o vo, ũneenany'a wa kadi ya ũiiti ya SHA nĩwaneenanisw'a vala ngalĩko ya ũlii yendeka yeke kũvũthĩĩsya kadi ya SHA kũu silikalĩ nayo ĩiweta kadi ĩsu nĩthũkũmĩte na kũtethya Akenya aingĩ. Mwambie kwamba SHA, sisi tuliipiga msasa vizuri wakati ilikuja bungeni. Hapa Maema, wakati tunazungumza, hii dispensary ya Maema, kupitia mfumo wa SHA, tayari, kwa sababu wananchi wanakuja hapa na wanapata usaidizi, wameshapata milioni 1 as compensation for services ambayo imekuja kwa mwananchi. Wakati NHIF ilikuwa, kuna siku NHIF ilituma pesa hapa? Hakuna siku hata moja. Kwa hivyo sisi tunasema we appreciate the progress that is being made in the health sector. Na anybody that is dreaming kwamba they can roll back the gains that have been made out of SHA, out of affordable housing, you are daydreaming and you don't live in the reality of the 21st century. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwendie kanisa ĩkwatane na silikalĩ nene kũkitana na maũndũ kĩvathũkany'o ta mũnyao na kũtetheesya kũete mũuo katĩ wa ene nthĩ. Aineena kanisanĩ wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nũwetie kana ve na vata wa kanisa kũthũkũma wĩ mũamba na kũkwata mbau silikalĩ kũtetheesya andũ ala mavikĩĩte na ũkũnĩka nĩ mũnyao, na mũno ĩlembetanĩ ya ĩũlũ ya Kenya. Kavindanĩ kau, Mudavadi nũkũlilye kanisa kũvoyea na kũtetheesya silikalĩ kũete mũuo katĩ wa atongoi na ene nthĩ, o tondũ Osea Kĩmanzi ũkũtũelesya. Aineenea kanisanĩ wa Ngilombo Cathedral mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwawetaa kana ve na vata mũnene wa ĩkanisa kũkwatana na silikalĩ kũtetheesya maũndũ amwe katĩ wa ala maĩthĩtwe maitũnga nthĩ ĩno na ĩtina, ta kũkwata mbau na kũtetheesya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao isio kĩvathũkany'o, na mũno ĩlembetanĩ ya ĩũlũ ya Kenya. Currently, some parts of our country and the region are facing devastating drought occasioned by the shortest rainfall recorded in recent times. An estimated 2.5 million citizens are at risk of severe hunger and water scarcity if the drought persists. The National Drought Management Authority reports that 10 counties, mainly in North and Eastern Kenya, are experiencing drought, with Mandera in the critical alarm phase. Neighboring countries, Somalia, Tanzania, and Uganda, are also facing similar conditions, putting millions at risk. Therefore, as we seek special prayers for those affected by drought, we urge religious organizations to continue supporting the government's humanitarian and food security efforts. O wĩ o vo, Mudavadi nĩwenda ĩkanisa kũvoea mũuo wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ na kũtetheesya kũete mũuo katĩ wa ene nthĩ na atongoi ma kĩsiasa. In light of evolving geopolitical dynamics, shifts in the global order, global power politics, and posturing, and increasing threats to multilateral institutions such as the UN, this is a moment to call for prayer and collective reflection in support of global harmony, defense of multilateralism, and shared prosperity. Kavindanĩ kau, Mudavadi nĩwathingĩlĩla vata wa kanisa kũkwata mbau selekalĩ maũndũnĩ ma ũnyuvani na mĩvaka, o ũndũ ũmwe na kũtaa Akenya kavinda kala motambũka nthĩ ingĩ. I encourage the Global Cathedral Church and other religious organizations to partner with the government in consolidating the democratic gains by actively promoting voter registration, supporting and praying for a strong, independent electoral and boundaries commission. Additionally, we encourage this church and the wider religious fraternity to create awareness and guide our young people on the importance of respecting the laws of host countries when traveling abroad. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 1:30, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo wa kĩokonĩ. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthwa ngĩũnengelelya maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũ ya The Daily Nation. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti.